Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Ndege za Shepherd Bushiri Zinapita Kuti. Shepherd Bushiri ndi mtsogoleri komanso mwini wa mpingo omwe umadziwika ndi dzina loti Enlightened Christian Gathering ECG. Kamba kakupanga zinthu zozizwitsa ndi zodabwitsa pa moyo wawo wolalika komanso ndi moyo wawo wokonda zinthu zodula zomwe zambiri ndi zapamwamba kwambiir. Anthu ambiri amawadziwa makamaka muno mchigawo cha Africa. Iwowa Shepherd Bushiri ndi mwana wa Prophet Uebert Angel muuzimu uja amati spiritual son, yemwe amakhala mdziko la United Kingdom UK, ndipo zimamveka kuti ndi mmodzi mwa anthu olalika omwe ndi olemera kwambiri muno mu Africa. Kuyambira mu chaka cha 2015 Bushiri akhala akukumana ndi zinthu zomwe zakhala zikuoneka kuti zikhoza kusokoneza utumiki wawo. Koma pa 1 February mu chaka cha 2019 iwowa pamodzi ndi akazi awo amele Bushiri, yemwe amatinso ndi mneneri ngati amuna awowa, anamangidwa. Awiriwa anatulutsidwa pa 6 February mu chaka chomwechi, koma anamangidwanso mwezi wa October mu chaka cha 2021 pa milandu yosiyana ndi yoyamba ija. Atawatulutsa pa belo, iwowa pamodzi ndi mkazi wawo anathawa mdziko la South Africa nkufika kwawo ku Malawi, komwenso anamangidwa ndi kutulutsidwa, ndipo panopa akuyendera milandu yawo ku bwalo la milandu. Kuchoka mu chaka cha 2013 pomwe anasamukira mdziko la South Africa, Shepherd Bushiri akhala munthu wolimbikira pochita malonda kudzera mu kampani yawo ya Shepherd Bushiri Investment Limited SBI, komanso kubwera ndi nzeru zapamwamba pofuna kukweza mpingo wake. Mu chaka cha 2015 iyeyo Bushiri anayamba kukhala ndi malingaliro ofuna kuyamba kuchita malonda mdziko la South Sudan. Pa nthawiyo Bushiri anauza atolankhani kuti kamba kakulandiridwa kabwino komanso kulemekezedwa komwe analandira kuchoka kwa akuluakulu a boma la South Sudan, wayamba kumanga sukulu ya ukachenjedwe mdzikolo yomwe izaphunzitse mzika za dzikolo njira zamakono za ulimi komanso kuzidalira pa umoyo wawo. Iye anapitiriza nati anapasidwa malo akulu omwe anati ayambapo kulima mbewu ya mapira komanso na ndolo. Shepherd Bushiri pa nthawiyo anaonjezera kunena kuti mtsogoleri wa dzikolo ndi wachiwiri wake amakonda anthu ake ndipo amalemekeza anthu a Mulungu kusiyana ndi atsogoleri amayiko ena. Mu mawu ake Shepherd Bushiri anati ndikhoza kuyika ndalama zanga zonse mdziko ili kamba kakuti ndazimva kulemekezedwa, kulandiridwa komanso kuyamikiridwa, anatero Shepherd Bushiri pa nthawiyo polankhula ndi atolankhani. Iwowa anaonjezera ponena kuti pamene atsogoleri amayiko ena omwe amaona ngati awalanda dziko pomaganiza za ndale amakhala akulimbana naye, uku aku South Sudaniku anamulandira ndipo wakonzeka kuyambitsa zikuluzikulu zomwe zingapindulire anthu osauka mdzikolo. Mtsogoleri wachiwiri wa dzikolo pa nthawiyo James Eager anayamikira Shepherd Bushiri kunena kuti asadandaule kamba kakuti boma lawo liwathandiza kuti akwaniritse zomwe akufuna kupanga, popeza ndi zomwe mzika za dzikolo zakhala zikusowa kwa nthawi yayitali. Iye anatinso anapereka ntchito yomanga sukulu ya ukachenjedweyo komanso malo olimapo kwa Shepherd Bushiri, popeza anaona kuti ali ndi kuthekera kokwanitsa zonse zomwe amalingalira. Mu chaka cha 2015 chomwecho Shepherd Bushiri analengeza kuti agula ndege ina yawo yachitatu, ndipo mwambo oyiwonetsa ndegeyi kugulu unachitika pa 6 January mu chaka chomwechi cha 2015. Pamwambowo Shepherd Bushiri analandira certificate yowapatsa ulemu popeza anali munthu wachichepere kugula ndege ya mtundu wa Gulfstream yomwe ndi imodzi mwa ndege zodula kwambiri pa dziko lonse lapansi. Polandira certificate iyo, iyeyo anati
monga munthu wolalika mawu a Mulungu akuyenera akhale chitsanzo kwa anthu ake powalimbikitsa akhristu ake kuti mzotheka kupeza zomwe munthu amalakalaka m'moyo uno. Mu chaka cha 2016 kudzera ku kampani yawo yomwe anayikhazikitsa yotchedwa Shepherd Bushiri Investment SBI analengeza kuti akufuna kumanga hotelo yayikulu yapamwamba kwambiri mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula kumwambo womwe ankalengeza za kumanga ku hoteloyi omwe unachitikira ku hotelo yawo ya Sparkling Waters and Spa yomwe ili ku Rustenburg mdziko la South Africa, Bushiri anati kampani yawo yagula malo aakulu kwambiri pafupi ndi msewu wopita ku mchinji tikamachoka ku Lilongwe, ndipo ali pakalikiliki kukonzekera kumangidwa kwa hoteloyo yomwe ikhale ya ndalama zokwana $21 million yomwe ndi pafupifupi 22 billion malayi kwacha. Iye anawonjezera kunena kuti hoteloyo izakhala ndi malo ochitira misonkhano aja amati conference area omwe azizatha kulomo anthu okwana 3000 pakamodzi. Mu nthawi yomweyinso Shepherd Bushiri anamveka kuti apeza malo mdziko la South Africa komwe akufuna amange malo ophunzitsirako achinyamata masewero ampira ngati Sports Academy. Zinamvekanso kuti akufuna ayambise banki yake mdzikolo la South Africa. Anthu ambiri makamaka ena omwe amamutsata akhala kudabwa kuti kodi malingaliro ake omanga sukulu ya ukachenjedwe mdziko la South Sudan anafika nawo kuti. Musayiwale paja anayankhula mwathamo kunena kuti mtsogoleri wa dziko la South Sudan anamulandira ndipo akhonza kuyikako mdzikoli ndalama zake zonse kuti zomwe akufunazo zitheke. Kodi nanga malingaliro ake omwe analengeza mu chaka cha 2016 kuti malo apeza kale omwe akufuna kumanga hotelo mu mzinda wa Lilongwe, kodi izi zili pati? Kapena hoteloyi ikumangidwa? Pakanthawi kena anali ndi ndege zitatu, kodi zinapita kuti? Anagulitsa nanga ankatinso ali ndi migodi komanso zitsime za mafuta. Izizi zili kuti panopa? Awa ndi ena mwa mafunso omwe anthu ambiri ali nawo panopa. Pakadali pano Shepherd Bushiri pamodzi ndi mkazi wawo Mary Bushiri akuyimbidwa milandu yokuba ndalama, kuchita katangale komanso kuzembetsa ndalama zokwana 100 million rands yomwe kunoko ndi pafupifupi 7 billion malayi kwacha mdziko la South Africa. Iwowa Shepherd Bushiri pamodzi ndi mkazi wawo anathawa mdzikolo mkupita kwawo ku Malawi atapasidwa belo ndi bwalo la milandu mu mzinda wa Pretoria. Kamba kakuthawa kwawo iwowa analandidwa nyumba yapamwamba kwambiri yomwe inali mdzikolo. Atafika ku Malawi anamangidwanso ndi apolisi kamba kakuti bungwe la apolisi pa dziko lonse lapansi la International Criminal Police Organization Interpol linapempha boma la Malawi kutero panopa akuyendera ku bwalo la milandu ku Lilongwe komwe akuyesetsa kuti asabwererenso ku South Africa kuti akayankhe milandu yawo. Shepherd Bushiri asanathawe mdziko la South Africa anali ndi mdipiti wa galimoto omwe uli wapamwamba kwambiri. Zina mwa galimoto zomwe anali nazo ndi monga Rolls Royce Ghost. Iyi ndi galimoto yakuda ndipo ndi ya model ya sedan, ili ndi malo okwana kukwera anthu asanu. Galimoto iyi ndi ya 83 liters twin turbocharged V12 engine. Mumasekanzi osapitilira 4.8 imatha kuthamanga liwiro lochoka pa 0 ndi kufika 60 miles per hour. Iwowa anagula galimotoyi ngati mphaso kwa akazi awo. Mercedes-Benz G-Wagon. Iyi ndi galimoto yomwe imakwera anthu okwana anayi ndipo ndi ya 4x4. Ili ndi 7-speed transmission yomwe imapangitsa kuti mu 5.9 seconds itamange liwiro lochoka pa 0
ndi kufika pa 60 mile per hour mph. Galimoto iyi anapatsidwa ndi m'busa wina wa dziko la South Africa ngati mphatso yomwe ankakumbukira kubadwa kwa mkazi wake mu chaka cha 2017. Bentley Bentayga Limited Edition iyinso ndi galimoto ina yomwe banja la Bushiri lili nayo. Galimoto iyi ndi ya 80 liters W12 engine ndipo ndiye engine yoyendera petulo. Mu seconds osapitirira 4 imatha kuthamanga liwiro lochoka pa 0 ndi kufika pa 60 mph. Imeneyi inapangidwa kuti ikhoza kuyenda mu msewu uliwonse wopanda tala komanso wamatope. Aston Martin Volante iyi ndi galimoto yomwe ndi ya 60 liters twin turbo V12 engine. Imatenga anthu okwana 4 ndipo ndi ya automatic. Mu seconds okwana 3.4 imatha kuthamanga pa liwiro kuchoka pa 0 ndi kufika pa 60 mph. Malingana ndi malipoti, iyi ndi galimoto yomwe Bushiri amayikonda kwambiri mwa galimoto zawo zonse. Bentley Flying Spur. Galimoto iyi ndi ya mtundu wofira ndipo ndi yomwe Shepherd Bushiri amagwiritsa ntchito akamachita nkhani zawo zamalonda komanso kutumikira mpingo wawo wa ECG. Iyi imatenga anthu okwana 5 ndipo inapangidwa mu chaka cha 2012. Ndipo galimoto iyi ndi ya 90 liters 4.0 LV8 cylinder engine ndipo ndi ya automatic yomwe mu seconds okwana 3.5 imatha kuthamanga liwiro kuchoka pa 0 ndi kufika pa 60 mph mile per hour. Porsche Panamera iyi ndi galimoto ina ya mtundu wakuda yomwe ndi ya 80 liters 2.9L twin turbo V6 engine. Iyi ndi yomwe nthawi zina amakonda kuyendera akamapita ku chalichi. Maserati Lavente 2017 iyi ndi galimoto yawo yomaliza yomwe inapangidwa mu chaka cha 2017 ndipo ndi ya blue mumaonekedwe ndipo ili ndi ziseko zinayi. Kuphatikizapo galimoto iyi ndi ya 3.0L V6 engine ndipo mu seconds okwana 5 imathamanga liwiro kuchoka pa 0 ndi kufika pa 60 mph. Mmene mumu amakweramu anthu okwana 5 ndipo anayigula ngati mphatso kwa mwana wawo Israel pokumbukira tsiku lake lobadwa. Kuphatikiza pa galimoto zonsezi, iyeyo Shepherd Bushiri alinso ndi hotelo ina yotchedwa Sparkling Waters Hotel and Spa ku Rustenburg mu province ya Northwest. Mafunso nkumakhala nawobe kuti kodi chuma chake chonsechi chinapita kuti. Nanga famu ya ku South Sudan, ndege zija zitatu, galimoto zapamwamba ndi zina zotelo. Nanga zomwe amati amanga hotelo yapamwamba ku Lilongwe zili pati. Nanga migodi ndi zisime za mafuta zinanka kuti kapena ankatinamiza pomwe ankati ndi zake.